Spectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. L'armée burkinabé a mené deux opérations réussies dans les régions du Sahel et de l'Est du pays le 21 novembre dernier, ce qui a permis de neutraliser de nombreux terroristes. Dans la région du Sahel, notamment dans les zones de Pobé, Mengao et Ferguindi, les FDS ont ciblé et éliminé des cadres terroristes réunis en pleine séance. Dans la région du Sahel, excusez-moi, et ce qui a permis de neutraliser plusieurs terroristes. Et le même jour, dans la région de l'Est, les forces combattantes ont répondu à un appel de détresse pour repousser une attaque dans le village de Doua Ligou. Elles ont également intervenu près de Kogossi, à environ 20 km de Yamba, où elles ont neutralisé d'autres assaillants. Les grands pollueurs s'engagent à financer les pays en développement à hauteur de 300 milliards de dollars. Pardon. Cet accord historique adopté par les pays du monde entier a été conclu près de 2 nuits de négociations prolongées lors de la COP 29 qui s'est tenue à Bakou, la capitale d'Azerbaïdjan, du 11 au 24 novembre dernier. Sous l'égide des Nations Unies, les pays européens, les États-Unis, le Canada, l'Australie, le Japon et la Nouvelle-Zélande ont accepté d'augmenter leurs prêts et dons annuels aux pays en développement, passant de 100 milliards à un minimum de 300 milliards de dollars d'ici 2035. Ce montant pourrait encore être revu à la hausse pour se rapprocher de 1300 milliards de dollars réclamés par les pays en développement. Actualité sportive à présent, l'USFA a battu les champions en titre, l'AS Douane, 2 buts à 1 hier au stade municipal Dr Issoufou Joseph Konombo de Ouagadougou pour le compte de la 10e journée du Faso Foot Ligue 1. Une journée dédiée au FDS, VDP et au PDI. Ce flash on fait terminer. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. D pʋʋsã fãa barka la d pʋgd ne yibeoog m sã n beese sõneg ne tõnd tɩ d paam yãmb rũnã yibeoogã d kiba koɛɛsã ne moor wakat pʋgẽ pipi d na n sɩnga lame ne Burkina Faso tẽngãan bãn dãmbã b sẽn be nidg pãng pʋgẽ la tʋʋm buud toor-toor pʋgẽ tɩ a na tõoge n fãag Burkina Faso soolmã gilli tɩ bala paam terrorist rãmb wotone n kʋ bãng tẽ tɩ Burkina Faso sodaasã rasmã noorã wotone la tʋ ne tɩ novembre kiuugã rasem 14 sẽn loogã b kẽ région du Sahel wã ne région de l'Est wã beene b yɩ sabab n paam terrorist rãmba wʋsg wotone n kʋ. D sã n dɩk wala région du Sahel wã beene yaa Pobé Mengao babgã leb n faas Firgindi babgã yaa beene la tẽngãan bãan dãmba kell n be terrorist rãmba woto b sẽn da tigim taaba la yaa terrorist taoor dãmba b zeng raado sẽn da tigim taab wotone bãmb me be sõsg pʋgẽ n signd b tʋʋm wẽnsa yaa be la b ling bõn paamba n na n wẽ wẽeb tɛkẽ tɩ b wʋsga maan kaalem. D sã n leb wa région du Sahel wã beene me tikitake Pobé Mengao ne Firgindi ket yaa be bala a tẽngãan bãn dãmba paama terrorist rãmb wʋsg wotone me n kʋ beene raar n kãng me bala rat novembre kiuugã rasem 14. Région de l'Est wã me beene tẽngãan bãan dãmbã me b leb n paama me n na n kell n tʋm tɩ na n resba la yĩngr sɩlsã wotone n tool n yã wẽng sẽn da wat woto yaa tẽng ning b sẽn boond tɩ Douala Ligu wã tɩ b kell n toole n na n sãam wẽngã pãngã fãa terrorist rãmba sẽn da sigl wotone dell tẽngã ye b sẽn boond tɩ Kogosi babgame wotone yaa tẽng sẽn be kilo 20 wotone ne yamba be me ade tẽngãan bãn dãmba paama terrorist rãmba n ko. Masã tõnd na n goma sasa wa sẽn teemda yelle la yel-tɩɩmã baoob yelle m sãn-biisi tɩ noor dɩkame yaa sẽn tũ ne ãndũni wã tẽms gill fãa yam yãkre dɩ la b rɩka yam wotone la b rɩk noore tɩ tẽms nins sẽn tar b luzin bɛda b sẽn boond tɩ industrie rãmba, industrie bɛd-bɛda, bãmb dãmba wotone na n kell n yɩ n gese tɩ sẽn pa tar b industrie rãmba b tɛɛlba a võorame b wilgame tɩ yaa tẽms nins sẽn tar b luzin bɛd-bɛda wotone wã n yaa sabaab wotone tɩ sasa wa teesende bala yaa b luzin bɛda la b tʋʋm to bɛda bug zõosã sẽn dʋʋd sa wata zutã n wat ne yel-kãensã fãa wotone dɩl yaa rẽ tɩ tẽms ninsã sẽn yaa tẽms nins n kell n kɩt tɩ bug sõosã tar pãnga bãmb na n kell n ges wotone n dɩk sõngr buud toor-toore n taas tẽmsã taasbã wotone yaa sẽn kell ne ligd wɛɛngẽ tɩ bãmb me tõe n tʋmdẽ tɩ tẽbd n yita pa rẽ zu-loeesã yaa wʋsgo fãa bug zõosã me sẽn yaa sabab tɩ sasa wa teemdẽ wã n wat ne yɛl ninsã wã dɩlle d sã n na n dɩk makre sasa wa teenga yaa sababu tɩ rot sãamd rat wilg saaga sẽn me ne wɩsg tɩ rot sã n boond tɩ inondation rãmba a yaa sababu tɩ la me yẽrsdẽ a leb n yaa sababu tɩ tẽn-gãongã me kʋɩtẽ dɩl yaa dolarã milliard kobs-tã la b na n kell n ges wotone n paame n tõoge n sõng tɩ n bãmba la b wilg n pa tek woto ye tɩ sẽn tar n dɛbd wã fãa b rã wã gesame tɩ zẽk n ta dolarã 140 la b na n kell n dɩk wotone n tõoge n sõnge tɩ bãmba wotone ad yaa n dũni wã fãa tẽmsã sẽn kell n lagem taaba n zĩndi n na n sõse n bao yam n ges b sẽn na n maan to-to n zab ne sasa wa sẽn teemdã a vug pisi la wa n sabã la no-rɩk kãngã wa n to zĩndi d na n baasa ne yẽ wɩsg kɩbarem sãn-biisi tɩ d na n wilg lame tɩ zaame ball n kell n tõ wagd kaane Stade Issouf Joseph Konombo dɩl yaa USFA bãmb ne AS Douane bãmb n tee taab wotone la bãng tĩiri tɩ yaa USFA n tõog AS Douane n wẽ bia yiibu tɩ b yas ne a yembre yɩ zaam n daara wotone yaa sẽn kell ne Faso Foot Ligue 1 wã a zʋg ne piig saba la sẽn tõ wotone tao bal kãngã me sẽn ta wã yaa sẽn dɩk waoore n kõ tẽn-gãan bãan dãmba VDP rãmbã la neb nins sẽn lagm n zoe wotone n bas b yirã y barka tɩ kiba kãensã me n da be nusi wẽnna sõsgd laafɩ tɩ wakat sẽn wa tɩ d lebd n paama taaba.